Y hola torta acá. El mismo video corto porque de que estaba yo ahí movilizando que ¿verdad? Tengo 3 pies. Y ella sabe todo el paso así. Pum. ¿Verdad, Julián? Ella sí. Sí. ¿Por qué? De que era así las piezas verdes. Que mete como el brazo. Como ahora así, como que como una pistola, como ese ahora es. Sí, esa, ahora es así. ¿Qué hacer? El mismo pum. La misma. No, esta se cambia. Ay, Dios mío. Esta es roja, esta es. Ahí, mismo. Ahora me falta otra. Acá. Carlito Julián, no. Ahí este paso. ¿Qué hace acá? Esto. Y estas piezas abajo. Y listo, está acá el avión. Super mega facilito. ¿Y cómo se afirma? Aquí tú metes. Y tú subes que comen convenciones. Ahora sí te mira. Tú llegas así, el viejo. Y así mismo hace el tutorial que hace este. Adiós.